Beberapa hari kemudian, Rian menemukan sesuatu di bawah coran beton, sehelai kain kuning kotor dan potongan rambut manusia. Ia panik dan melapor ke Pak Darto. Tapi anehnya, Pak Darto yang dikabarkan meninggal, kini muncul lagi di proyek. Wajahnya pucat, tapi jelas. Itu dia. Kau nggak lihat apa-apa, Rian? Ucap Pak Darto datar. Kalau kau sayang nyawamu, tutup mulutmu. Rian mundur perlahan, tapi dari tatapan matanya, ia tahu itu bukan lagi manusia. Sosok itu berjalan kaku, dan di telapak kakinya masih menetes cairan abu-abu seperti adonan semen basah. Malam berikutnya,